Amahoro musatirizi. Amahoro. Meze neza. Yego. Hama nari nakuzanye wa muzigo kandi winjiye utarishe tagisi yarapa. Ba ba yake wi hewe, uracakura urudandazo rwa magendo muri leta mvyeyi, leta ngozi. Wa muhungu we, uri kuri kwegerekana mu gashambara, ndakurahiye. Erega musatirizi, runo rudandaza rwa magendo duteza imbere akanya gato. Ninde yaguhenze hewe? Amunkuranka niyo mazicovya, urondera vyinshi ku buryo butari bwo, ukabura n'ivyo wari ufise. Mbeho ndakubaze, urazi akamaro ko gutanga amakori n'amatagisi? Ndabibariyo. Aha. Ahubwo cira ku mayange. Umwe ndakubwire rero, y'amabarabara meza, y'amashure y'akarorero, amavuriro agezweho, ingomero z'umuyaga nkuba n'ibindi n'ibindi, byose vyubakwa mu makori n'amatagisi dutanga. Ah, kumbe bwa bundi. Reka kunciramo, sindaheza. Uribuka wa mugambi wa leta wo kuvuza abana batarakwiza imyaka 5 ku buntu no kubigisha amashuri y'intango ku buntu, abakenyezi bakiruka ku buntu? Byose ko bikunda kubera amakori n'amatagisi dutanga. Erega ni rya terambere riva ku mwenegihugu rikongera rikamugarukako. Musatirizi, ukoze ahababaza kandi ndajijuse, ngiye guhimiriza abandi. Genda ubabwire, turi kumwe twese turashobora kubaka ubundi bw'umuco mu gutanga amakori n'amatagisi ku neza yacu. Vraiment uranjijuye pe, wowe turasubiye. Genda ubabwire, atari uko tuzobashengezashe. Ngo musatirizi ndakuzaniye w'amagenda, jewe musatirizi. Oh, sinshobora. Amajambere.